Nah, 28 Maret ya. nah, barang berlau ya. 28 Maret. Tak ada pusing dalam karung. Baik, 28 Maret, oh. Gunung Rinjani. Ya, ya, nih. Oh, barang sui ya. Berlau ya. Nah, bukan kaleng-kaleng ya. Nah, tuh. Nah, tuh. Mangkok ya. Ya. Oh, mangkok lagi ya. Barang sui ya. Siap dipinang ya. Mangkok lagi. Nah, mangkok ya. Oh, ini barang berlau ya. Mangkok. Ambil atau ambil. Nih. Dekat. Nih mangkok. Kan yang mangkok ya. Nah, Ada kucing dalam karung ya. barang sui ya. Oh, aduh. Oh, aduh. Cantik ya. Woi. Putih.